Oh, penuh. Pergi, pucuk. Berapa tera ini? Iyo, kato wong bagus pucuk ni kameranya. Cuman delay dio. Delay rekamannya. Yang tadi minta, eh. Rock, rock and roll.